Creía que el amor era un lujo para los demás. Hasta que esa noche en el Arlanzón me obligó a mirarme en el espejo y odiar lo que veía. Mi padre. Con su voz ronca de fumador empedernido. Me había dicho siempre, los hombres de verdad no se quiebran. Luis. Pero yo me quebré. Y lo peor es que me rompió Alejandro. El único que me hacía sentir vivo. ¿Y si te digo que besarlo fue el pecado más dulce y el veneno más amargo de mi puta existencia? Me llamo Luis. Y en Burgos, donde el frío del otoño se cuela por las grietas de las casas antiguas como un recordatorio de que nada dura. Yo era solo un tipo normal tratando de no ahogarme en la rutina. Tenía 25 años. Un trabajo de mierda en una oficina de contabilidad cerca de la catedral, donde pasaba las horas contando números que no significaban nada para mí. Mi vida era un ciclo predecible, café negro por la mañana, metro abarrotado al mediodía, y noches solitarias en un piso compartido con un compañero que nunca estaba. Pero Alejandro. Dios. Alejandro era el sol que iluminaba esa niebla. Lo conocí en la universidad. En una clase de literatura que ambos odiábamos pero que nos salvó de reprobar el semestre. Él, con su pelo revuelto color castaño y esos ojos verdes que parecían robarle el verde al río Arlanzón. Era el alma de cualquier grupo. Estudiaba Bellas Artes. Soñaba con exponer en Madrid o Barcelona. Pero Burgos lo retenía como a mí. Con sus lazos invisibles de familia y tradición. Éramos inseparables desde el primer día, compartíamos cervezas en el bar El Portalillo. Fumábamos porros en el parque de la isla. Y nos contábamos secretos que nadie más entendería. Eres mi hermano. Luis. Me decía él. Y yo asentía, ignorando el nudo en el estómago cada vez que su mano rozaba la mía. Mi familia era el ancla que me hundía. Mi padre. Javier. Un mecánico jubilado con manos callosas y un bigote que parecía tallado en piedra. Gobernaba la casa en el barrio de Gamonal con reglas no dichas pero palpables. Un hombre cuida de su sangre. Repetía. Mientras mi madre, Rosa, servía el cocido en silencio. Sus ojos hundidos en recuerdos de una juventud que nunca conoció. Tenía una hermana menor. Marta. De 18. Que me idolatraba y me preguntaba por qué no tenía novia. Porque las mujeres de aquí son como el Duero, frías y predecibles. Bromeaba yo. Pero en el fondo sabía que era mentira. No era por ellas. Era por el miedo que me carcomía desde los 15. Cuando vi a dos chicos besándose en un callejón y sentí un calor que no era vergüenza, sino deseo. Alejandro era mi escape. Vivía en un ático destartalado en el centro, rodeado de lienzos a medio pintar y botellas de vino tinto. Sus padres, divorciados y ausentes, le dejaban espacio para ser él mismo, un espíritu libre que pintaba cuerpos entrelazados en sus cuadros. Figuras ambiguas que me hipnotizaban. ¿Qué ves aquí, Luis? Me preguntaba. Con su pincel goteando pintura roja. Pasión. Respondía yo. Y él reía. Ese sonido gutural que me erizaba la piel. Pero nunca cruzábamos la línea. Éramos amigos. Solo amigos. O eso me repetía cada noche. Cuando me tocaba en la oscuridad pensando en su boca. Esa tensión crecía como una tormenta en el horizonte de Castilla. En las cenas familiares. Mi padre me pinchaba, cuando vas a sentar cabeza. ¿Hijo? No querrás acabar como ese maricón del vecino. La palabra caía como un martillo. Y yo bajaba la vista.
contando las grietas en el plato. Mi madre suspiraba, cambiando de tema a la misa del domingo. Fuera, en las calles empedradas de Burgos, la ciudad parecía juzgarme con sus murallas medievales, conservadora, devota, con procesiones que recordaban que el pecado se castiga. Pero con Alejandro, en sus noches de confidencias, me sentía a salvo. Hablábamos de todo, de cómo él había follado con una chica en la fiesta de fin de curso y se sintió vacío. De cómo yo había intentado lo mismo y solo quería llorar después. Somos raros. Decía él. Y yo asentía. El corazón latiéndome en la garganta. El Vic ACH me empezaba en los detalles. Una mirada demasiado larga en el bar. Cuando él se inclinaba para susurrarme una broma y su aliento olía a anís. Una excusa para no ir a las citas que mi hermana arreglaba. Alegando trabajo. Las noches en que me despertaba sudando. Soñando con sus manos en mi pecho. Y me juraba que era solo admiración fraternal. Me daban ganas de gritar. Pero me tragaba las palabras como bilis. ¿Qué pasaría si lo confesaba? ¿Perderlo todo? Alejandro era mi único faro en esa maraña de dudas. Sin él, ¿quién sería yo? Un contable gay en una ciudad que susurraba maricón como una oración maldita. Una tarde de octubre. El aire cargado de hojas secas y humo de chimeneas. Me llamó, ven al río. Luis. Necesito aire. Bajé las escaleras de la oficina con el pulso acelerado. Como si supiera que algo se rompería esa noche. El Arlanzón serpenteaba perezoso bajo el puente de San Pablo. Sus aguas turbias reflejando los últimos rayos del sol. Él estaba allí. Sentado en la orilla. Con una botella de Rioja y 2 vasos de plástico. Siéntate. Cabrón. Dijo. Y su sonrisa me desarmó. Brindamos por nada. Por todo. Y el vino bajó dulce. Aflojando los nudos en mi pecho. Hablamos de tonterías al principio, del nuevo cuadro que no le salía. De mi jefe que parecía un dictador franquista. Pero el alcohol destapó lo enterrado. A veces me miro en el espejo y no me reconozco. Confesó él. Tirando una piedra al agua. El chapoteo resonó como un eco en mi alma. Yo igual. Murmuré. Y por primera vez. Nuestras rodillas se tocaron sin excusa. El silencio se espesó. Cargado de electricidad. Sus ojos se clavaron en los míos. Y vi el miedo que yo conocía también, el terror a ser visto. A ser real. No sé quién se movió primero. Quizás fui yo. Harto de fingir. Mis labios rozaron los suyos. Salados por el vino y el sudor del día. Él no se apartó. Al contrario. Su mano en mi nuca me atrajo más cerca. Y el beso fue un incendio, hambriento. Desesperado. Como si hubiéramos esperado una vida entera para eso. Sus dientes mordieron mi labio inferior. Y gemí contra su boca. El mundo reduciéndose a ese instante. Sus dedos se enredaron en mi pelo. Tirando con una urgencia que me dejó sin aliento. Luis. Susurró. Y su voz era un ruego roto. Pero el río siguió fluyendo. Indiferente. Cuando nos separamos. Jadeantes. La realidad nos golpeó como una ola fría. ¿Qué coño hemos hecho? Dijo él. Riendo nervioso. Pero sus ojos decían otra cosa,
pánico. Yo quise decir lo correcto. Pero las palabras se atascaron. En cambio, nos besamos de nuevo. Más lento. Explorando con lenguas que sabían a promesas rotas. Sus manos bajaron por mi espalda, arañando la tela de mi camisa. Y por un momento, creí que podíamos ser libres. Que Burgos, con su peso histórico, no nos aplastaría. La noche cayó como un velo. Estrellas pinchando el cielo nublado. Nos tumbamos en la hierba húmeda. Cuerpos pegados. Susurrando planes imposibles, mudarnos a Madrid. Empezar de cero. Pero en el fondo, sabíamos que era una mentira. Mi teléfono vibró, un mensaje de mi padre. Cena en casa. No llegues tarde. El mundo real nos reclamaba. Nos levantamos, besándonos una última vez bajo el puente. Y caminamos de vuelta en silencio. El sabor de él en mis labios como una marca de fuego. Esa noche, en mi cama, no dormí. El beso giraba en mi cabeza. Un torbellino de euforia y terror. ¿Y si él se arrepentía? ¿Y si yo lo perdía? Pero peor era imaginar la vida sin ese roce. Sin esa verdad que por fin había tocado. Me masturbé pensando en su cuerpo. En cómo se arqueaba contra el mío. Y corrí con su nombre en los labios. Al amanecer, el sol entró por la ventana como un verdugo, recordándome que los secretos en Burgos no duran. Los días siguientes fueron un limbo exquisito y tortuoso. Alejandro y yo nos veíamos a escondidas, un café rápido en una plaza apartada. Un roce de manos en el coche aparcado en las afueras. Cada encuentro era una inyección de vida. Pero también un recordatorio de la cuerda floja en la que bailábamos. Esto es nuestro, me decía él, besándome el cuello en el asiento trasero. Su aliento caliente contra mi piel. Y yo creía, o quería creer, que sí. Que el amor, ese monstruo caprichoso, nos blindaría contra el mundo. Pero el mundo de Burgos no perdona. Mi rutina se resquebrajaba, en la oficina. Perdía la cuenta de los números. Mi mente vagando a sus caderas moviéndose contra las mías en sueños húmedos. Mi hermana Marta me pilló una mañana. Con ojeras y una sonrisa tonta. ¿Estás enamorado? ¿Luis? Cuéntame. Mentí, diciendo que era trabajo. Pero su mirada escrutadora me heló. Ella, con su inocencia de instituto católico, no entendería. Nadie lo haría. Alejandro, por su parte, se cerraba como una ostra. Sus cuadros cambiaron, figuras retorcidas. Sombras devorando cuerpos entrelazados. Es catarsis, explicaba. Pero yo veía el miedo en sus trazos furiosos. Una noche, en su ático, follamos por primera vez. Fue torpe al principio. Nervios y risas ahogadas. Pero pronto se volvió primal. Sus manos me sujetaron las muñecas contra el colchón. Su peso sobre mí como una ancla. Entró en mí despacio. Sus ojos fijos en los míos. Y el dolor se fundió en placer puro. Un éxtasis que me arrancó gemidos que no reconocía. Te quiero. Joder. Gruñó él, moviéndose con una urgencia que me dejó marcado. Clímax tras clímax. Sudor y semen mezclándose.
Hasta que colapsamos exhaustos. Su cabeza en mi pecho. ¿Y ahora qué? Pregunté, trazando círculos en su espalda. Él se tensó. Nada cambia. Somos lo que somos. Pero cambiaba todo. Al día siguiente. Evitó mi mirada en el bar, alegando una resaca. Mandé mensajes que quedaban en visto. Y el pánico se instaló en mi pecho como un puño helado. ¿Había sido un error? ¿Un arrebato de vino y deseo que ahora lo asustaba? La presión familiar escalaba. Mi padre, oliendo mi distracción, me acorraló una cena. Estás raro. Luis. ¿Drogas? ¿Mujeres? Dime la verdad. Su voz era un trueno bajo. Y yo tragué saliva, inventando excusas sobre el trabajo. Mi madre, sirviendo el vino, me miró con ojos suplicantes. Sé bueno. Hijo. Marta, ajena, parloteaba sobre su crush en el instituto. Me sentía un impostor en mi propia piel. Un ladrón robando momentos con Alejandro mientras mi vida se deshilachaba. Intenté normalizarlo. Fui a misa el domingo, arrodillado en la catedral gótica, rezando por perdón que no creía merecer. El incienso me asfixiaba. Y las palabras del sacerdote sobre el pecado de la carne resonaban como dagas. Dios perdona a los que yacen con hombres. Susurré en mi mente. Pero solo oí silencio. Salí a la plaza. El sol de noviembre pálido. Y llamé a Alejandro. Necesito verte. Su voz al teléfono era un susurro. Esta noche. ¿El río? Allí estaba. Con una manta y termas. Como si nada. Nos abrazamos. Y el beso fue salvaje. Dientes chocando en la urgencia. Te he echado de menos. Confesé. ¿Y el río? Pero había un filo en su risa. Hicimos el amor allí mismo. En la oscuridad. El río como testigo mudo. Sus embestidas eran furiosas. Como si quisiera borrar el miedo con cada golpe. Gemí su nombre, clavando uñas en su espalda. Y cuando terminamos, temblando, me susurró, no puedo perderte. Luis. Pero mi familia. Si se enteran. Su familia era un abismo. Su madre, viuda devota, lo arrastraba a rosarios semanales. Su hermano mayor, un militar en Zaragoza, lo llamaba el blando por sus sueños artísticos. Me matarían, dijo. Y creí entender. Pero el silencio entre nosotros crecía. Un muro de no dichos. Empecé a notar las grietas. Él cancelaba planes por inspiración. Yo mentía a mis amigos sobre mis noches. El deseo se mezclaba con paranoia. ¿Y si alguien nos veía? En Burgos. Las paredes oyen. Los vecinos chismorrean. Una semana después, el Vic ACH se enredó más. En una exposición improvisada en el Museo de Burgos, Alejandro presentó un cuadro nuestro, dos figuras abstractas. Una dominando a la otra. Tonos rojos y azules fundiéndose. La gente murmuraba. Y un crítico local escribió en el periódico, un toque provocador. Casi subversivo. Mi padre lo leyó en voz alta durante el desayuno. Su ceja arqueada, ¿tu amigo el pintor? ¡Qué mariconadas! El palabra me quemó.
Y salí corriendo. Vómito subiendo por mi garganta. Corrí al ático de Alejandro. Lágrimas cegándome. No aguanto más esta mierda. Le dije, empujándolo contra la pared. Nos besamos con rabia. Ropa volando. Cuerpos chocando en una follada desesperada sobre el suelo. Él me penetró con fuerza, gruñendo maldiciones. Y yo me perdí en él, arañando su piel hasta sangrar. Dilo, le rogué entre jadeos. Dime que me quieres. Te quiero. Cabrón. Rugió. Y el orgasmo nos destrozó. Semen caliente en mi vientre. Pero al amanecer, la resaca emocional llegó. Él se vistió en silencio, evitando mis ojos. Tenemos que ser cuidadosos. Asentí. Pero el nudo en mi estómago era un presagio. Esa noche, solo en mi piso, bebí hasta el olvido. El sabor de su piel fantasma en mi lengua. Soñé con mi padre descubriéndonos. Su puño en mi cara. Y desperté gritando. El espejo me devolvió un rostro demacrado. ¿Quién era ese hombre roto que me devolvía la mirada? Los encuentros se volvieron adictivos. Pero tóxicos. En un callejón detrás del teatro principal. Nos chupamos mutuamente contra la pared. El riesgo acelerando el pulso. Su boca en mi polla era un paraíso. Lengua experta lamiendo hasta hacerme suplicar. Tragué su semen con avidez. Salado y vivo. Pero después. El vacío. ¿Somos solo esto? Pregunté una vez. Y él se cerró, no compliques. Mi trabajo se resintió, un error en las cuentas me valió una bronca del jefe. Concéntrate, Luis. O te vas a la calle. En casa. Mi madre me encontró llorando en la cocina. Hijo. ¿Qué te pasa? Nada. Mamá. Mentí. Abrazándola. Su olor a lavanda me rompió más. Quería contárselo todo. Pero el miedo me amordazaba. Alejandro empezó a distanciarse. Mensajes esporádicos. Excusas de familia. Una noche. Lo pillé en el bar con una chica. Riendo como antes. El celos me cegó, salí tambaleándome. El corazón hecho trizas. ¿Era yo solo un secreto sucio? Llamé. Borracho, ven al río. Ahora. Él llegó. Ojos culpables. No es lo que piensas. Nos gritamos. Luego nos follamos en la hierba. Rabia convirtiéndose en lujuria. Sus uñas en mi culo. Mi boca en su cuello. Mordiendo hasta dejar marcas. Eres mío. Le dije. Y él gimió, sí. Joder. Sí. Pero el DNN era insostenible. Sentía que me ahogaba. El río Arlanzón llamándome como un sirena negra. Cada silencio era una puñalada. Cada mirada esquiva un recordatorio de mi fragilidad. Quería huir. ¿Pero a dónde? Burgos era mi cárcel. Y Alejandro mi verdugo y salvador. El invierno llegó a Burgos como un ladrón. Nevando en silencio sobre las torres de la catedral. Cubriendo las grietas de mi alma con un manto blanco e hipócrita. Alejandro y yo seguíamos en esa danza peligrosa, pasión robada en sombras. Promesas susurradas que se evaporaban al alba.
Pero el Big ACHAM se convertía en una olla a presión. Y yo era el vapor que escapaba en forma de insomnio y rabia contenida. Cada mañana me miraba en el espejo del baño. Ojeras como moretones. Y me preguntaba cuánto más podría soportar antes de romperme del todo. En el trabajo, los errores se acumulaban como nieve, un informe mal hecho me costó una advertencia escrita. Mi jefe, un tipo calvo y tieso como un santo de madera, me miró con desprecio: si no te centras, Luis, eres prescindible. Hay cientos como tú. Como tú. La frase me perforó, recordándome mi invisibilidad. Fuera, en las calles heladas, la gente se apresuraba a misas y mercados, envueltos en abrigos que ocultaban sus secretos. Yo caminaba solo, el frío calándome hasta los huesos, fantaseando con la calidez de Alejandro. Nuestros encuentros se volvieron rituales desesperados. Una noche en su ático, con la calefacción rota y el viento aullando fuera, nos desnudamos frente al lienzo a medio pintar. «Píntame», le dije, tendido en el suelo, polla endureciéndose bajo su mirada. Él rió, pero obedeció, pinceladas frías de pintura azul en mi pecho, roja en mis muslos. Cada trazo era una caricia. Y pronto el arte se volvió carne. Me montó, cabalgándome con una ferocidad que me dejó sin aliento. Sus caderas girando como un torbellino. Gemí, arqueándome, semen salpicando su abdomen mientras él se corría dentro de mí. Un rugido gutural escapando de su garganta. Después, acurrucados bajo una manta raída, hablamos de futuro. Vámonos a Valencia. ¿A la playa?, propuse, imaginando sol y libertad. Él se tensó: mi exposición en primavera. Y mi madre. Siempre excusas. El silencio que siguió fue pesado, roto solo por el tic-tac de un reloj viejo. Te estoy perdiendo, susurré. Y él me besó la frente: nunca. Pero sus ojos mentían. La familia era el yugo que nos estrangulaba. Mi padre, cada vez más irritable con su artritis, me interrogaba sobre mi vida soltera. Eres un hombre, Luis. Encuentra una mujer decente, como tu madre. Su desprecio por lo diferente era palpable: un primo lejano, rumorado gay, había sido desterrado a Madrid para curarse. Mi madre, en sus momentos de debilidad, me confesaba: tu padre no es malo, hijo, solo tradicional. Tradicional. La palabra era un eufemismo para homofobia enquistada, como el castellanismo que envenenaba el aire de Burgos. Marta, mi hermana, empezó a sospechar. Me pilló un mensaje de Alejandro en mi teléfono: esta noche. El puente. No tardes. ¿Quién es?, preguntó, ojos brillantes de curiosidad. Un amigo, balbuceé, arrebatándole el móvil. Ella frunció el ceño: no mientas, Luis. Sé que ocultas algo. Esa noche lloré solo, el peso de las mentiras aplastándome. Quería protegerla de mi verdad. ¿Pero a qué costo? Alejandro, meanwhile, se hundía en su propio infierno.
Su hermano vino de visita. Un armario andante con medallas y machismo. Los oí discutir por teléfono, deja de soñar. Ale. Pinta paisajes. No esa mariconada abstracta. La palabra otra vez. Como un latigazo. Cuando lo vi después. Tenía un moratón en la mejilla. ¿Él? Pregunté horrorizado. Se calentó. No pasa nada. Pero pasaba. Su rabia se volcaba en el sexo, folladas brutales donde me ataba con cuerdas de sus lienzos. Azotándome hasta que la piel ardía. Dime que lo mereces. Gruñía. Y yo. Perdido en el dolor placer. Susurraba, sí. Castígame. Era catarsis para él. Masoquismo para mí. El DNN me consumía. Empecé a beber solo. En bares cutres del extrarradio. Donde maricas anónimos buscaban calor efímero. Una noche. Dejé que un desconocido me tocara en el baño. Su mano áspera en mi polla. Pero vomité después. El sabor a traición. Corría Alejandro. Confesando todo en lágrimas. Él me abrazó. Pero sus ojos eran fríos, no me hagas esto. Luis. No ahora. Nos follamos de nuevo. Reconciliación carnal. Su lengua explorando mi culo mientras yo me retorcía. Pero el lazo se aflojaba. Navidad se acercaba. Con sus luces falsas y villancicos que sonaban a juicio. Mi familia planeaba la cena grande. Y Alejandro la suya con su madre. Podríamos escaparnos. Sugerí. Pero él negó, imposible. El rechazo dolió como una bofetada. Esa semana. Las pesadillas me acosaban, mi padre con un cinturón. Alejandro huyendo. El río Arlanzón tragándome entero. Una tarde gris. En el parque del Espolón. Lo esperé 2 horas. No vino. El mensaje llegó tarde, lo siento. ¿Familia? El furia me cegó, borré su número. Jurando acabar. Pero a medianoche. Estaba en su puerta. Lloviendo a cántaros. No puedo sin ti. Sollocé. Y él me arrastró dentro. Nos devoramos, yo de rodillas. Chupándolo con avidez. Garganta ardiendo por su grosor. Él me folló contra la ventana. Cristales empañados. El mundo exterior borrado. Eres adicto. Jadeó. Y tenía razón. Pero el turning point se gestaba. Una carta llegó a mi buzón, una invitación a la exposición de Alejandro. Con el cuadro Noche en el río, como estrella. Lo vi en la foto adjunta, nuestras siluetas. Inconfundibles para quien supiera mirar. El pánico me invadió. ¿Y si mi familia iba? ¿Y si el chisme volaba por Burgos como pólvora? Llamé a mi hermana para desahogarme. Pero solo dije, tengo miedo. Ella. Intuitiva. Insistió, ven a casa. Papá está preocupado. Fui. Y allí. En la cocina humeante de sopa. Mi padre me miró fijo, hijo. ¿Estás metido en algo sucio? El corazón me latió desbocado. No. Papá. Mentira. ¿Otra? Esa noche. Solo. El río me llamó de nuevo. Caminé hasta allí.
Nieve crujiendo bajo mis botas. Y me senté en nuestra orilla. El agua negra susurraba secretos. Y lloré por primera vez en años. El frío congelando mis lágrimas. ¿Cuánto más? El teléfono vibró, Alejandro. Ven. Necesito hablar. Fui. Sabiendo que era el borde del abismo. Entré en su ático temblando. No solo por el frío, sino por el presentimiento de que esa noche todo se desmoronaría. Alejandro estaba de pie junto a la ventana. Silueta recortada contra las luces parpadeantes de Burgos. Una botella de whisky en la mano. Sus ojos, normalmente vivaces, estaban opacos. Como el arlanzón después de una tormenta. Siéntate, dijo. Voz ronca. Y obedecí. El sofá hundido tragándome como arenas movedizas. Tenemos que parar. Soltó de golpe. Sin preámbulos. Las palabras me golpearon como un puñetazo en el estómago. Robándome el aire. ¿Qué? ¿Por qué ahora? Él se giró. Rostro contorsionado por el dolor que tanto había evitado. Mi hermano vio el cuadro. Preguntó quiénes eran esos dos maricones. Le mentí. Pero. Luis. No puedo más. Mi familia me mataría. Literalmente. Su voz se quebró. Y por primera vez vi lágrimas en sus mejillas. Surcos salados que me destrozaron. Intenté levantarme. Tocarlo. Pero él retrocedió. No. Esto nos está destruyendo. Tú con tu trabajo. Yo con mis pinturas. Somos tóxicos. Tóxicos. La palabra se clavó en mi pecho. Girando como un cuchillo. Recordé las noches de pasión. Sus manos en mi piel. Su polla llenándome hasta el delirio. Y ahora todo reducido a una etiqueta cruel. Te quiero. Joder. ¿Eso es tóxico? Grité. Voz rompiéndose. Y él negó. Cabeza baja. El amor no basta. En Burgos. Somos presas. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por mi sollozo ahogado. Me levanté. Tambaleante. Y lo abracé por última vez. Su cuerpo se tensó. Luego se rindió. Un temblor compartido. Nos besamos. Lento y amargo. Lenguas danzando un adiós que sabía a hiel. Sus manos bajaron a mis caderas. Un último roce. Pero se apartó. Vete. Luis. Por favor. Salí a la noche. Nieve azotándome la cara. El corazón hecho trizas. El viaje a casa fue un borrón, calles vacías. Farolas como ojos acusadores. En mi piso. Me derrumbé en la cama. Vómito de bilis y lágrimas. ¿Cómo había llegado a esto? El hombre que pintaba sueños ahora me borraba de su lienzo. Dormía ratos. Pesadillas de su hermano golpeándolo. De mi padre enterándose. Al amanecer. El espejo me devolvió un cadáver, ojos hinchados. Piel cenicienta. Me duché con agua hirviendo. Frotando hasta sangrar. Como si pudiera lavar el deseo de mi carne. El turning point se extendió como una plaga. Evité el río.
El bar. Cualquier rastro de él. En el trabajo. Era un zombi, errores garrafales me valieron el despido. No das la talla, dijo el jefe. Y salí sin protestar. El mundo desdibujándose. Mi familia notó el cambio. Mi madre me cocinó mi plato favorito. Cocido leonés. Pero comí en silencio. El sabor a cartón. Hijo. Habla. Suplicó. Estoy bien. Mentí. Y Marta me miró con piedad, no lo estás. Alejandro me mandó un mensaje una semana después, lo siento. Te echo de menos. Lo borré. Furia ciega. Pero la noche me traicionaba, me tocaba pensando en él. Dedos en mi culo imitando su embestida. Gemidos ahogados en la almohada. Corrida solitaria. Vacía. Semen frío en mi mano. Odiaba mi cuerpo por recordarme. Por anhelar lo que me mataba. El secreto se filtró como humo. Marta. Husmeando en mi teléfono mientras dormía la siesta. Lo encontró todo, fotos borrosas de nosotros. Mensajes cargados de «te deseo». Me despertó con lágrimas, Luis. ¿Es verdad? Alejandro. El pánico me paralizó. No es lo que piensas. Pero ella corrió a mi padre. Y el infierno estalló. Él irrumpió en mi habitación esa tarde. Rostro púrpura de rabia. Es cierto. ¿Hijo de puta? Estás follando con un maricón. La bofetada llegó antes de la respuesta. Fuego en mi mejilla. Mi madre gritó desde la puerta. Marta sollozando. Papá. No. Pero él no paró, puños lloviendo. Palabras como veneno. Me has deshonrado. Eres una vergüenza. Me acurruqué. Protegiéndome. Sangre en la boca. Lo siento. Balbuceé. Pero no lo sentía. Solo dolor. Un abismo negro. Me echaron esa noche. No vuelvas hasta que te cures. Rugió mi padre. ¿Y mi madre? ¿Rota? Me dio un sobre con algo de dinero, ve a un terapeuta. ¿Hijo? Salí a la calle. Maleta en mano. Nieve cayendo como confeti fúnebre. Caminé sin rumbo. El frío entumeciéndome. Hasta el puente de San Pablo. El río abajo. Negro y tentador. Salta. Susurró la voz en mi cabeza. Toqué el pasamanos helado. Lágrimas congelándose en mis pestañas. ¿Valía la pena vivir así? ¿Roto? Solo. Marcado. Llamé a Alejandro. Voz temblorosa, todo se ha ido a la mierda. Él vino corriendo. Me encontró allí. Al borde. Me abrazó. ¿Fuerte? Su olor familiar rompiéndome de nuevo. Lo siento tanto. Lloramos juntos. Cuerpos pegados contra el viento. No puedo más. Confesé. Y él me besó. Salado de lágrimas. Yo tampoco. Pero no era consuelo, era el fondo del pozo. Telit. Vacío. El mundo un eco distante. Pasé días en un hostal cutre. Durmiendo poco. Comiendo menos. Sueños febriles de mi padre azotándome.
De Alejandro huyendo. Me masturbaba por inercia. Pero el placer era fantasma. Burgos me rechazaba, miradas en la calle. Chismes en el supermercado. El hijo de Javier. El invertido. Quería desaparecer. Una mañana. Toqué fondo. Mirándome en el espejo roto del baño. Vi no a un hombre, sino a un espectro. ¿Muere?, dije. Y el cuchillo de la cocina brilló tentador. Pero el teléfono sonó, mi madre. Vuelve. Luis. Hablemos. Dudé. Pero fui. La casa estaba tensa. Mi padre ausente en el taller. Mi madre me abrazó. Sollozos compartidos. Te quiero. Pase lo que pase. Marta añadió, eres mi hermano. No era perdón total. Pero un hilo. Alejandro me visitó esa noche. En secreto. Nos besamos en el portal. Desesperados. Hablemos con ellos. Propuso. Asentí. El primer atisbo de luz en la oscuridad. Pero el camino era largo. Y el dolor. Fresco como una herida abierta. El clímax no fue un estruendo de gritos o puños, sino un susurro en la penumbra de la cocina familiar, donde el reloj de pared marcaba las horas como veredictos. Habían pasado 2 semanas desde el destierro. 2 semanas de llamadas evasivas de mi madre y silencios de mi padre que pesaban como yunques. Alejandro y yo nos veíamos en rincones olvidados, un banco en el paseo del Espolón. Su mano en mi rodilla bajo la manta de nieve. No aguanto más escondernos. Le dije una noche, besándolo hasta que sus labios hincharon. Él asintió. Ojos fieros, entonces. Acabemos con esto. Planeamos la confrontación como un asalto, cena familiar. Yo trayendo a Alejandro como amigo. Mi madre accedió. Voz temblorosa por teléfono, tu padre está. Reflexionando. Reflexionando. Sabía que era su forma de decir hirviendo. Marta. Aliada secreta. Prometió mediar. El día llegó con un sol invernal pálido, iluminando las torres de Burgos como dedos acusadores. Me vestí con mi mejor camisa. Corbata floja. El corazón martilleando como un tambor de guerra. Alejandro llegó puntual. Ramo de flores para mi madre, un toque de su encanto artístico. Pero su mano sudaba en la mía mientras subíamos las escaleras. Si se pone feo. Salimos. Murmuró. Asentí. Pero en el fondo sabía que no huiría más. La puerta se abrió. Y mi madre nos abrazó. Ojos rojos. Pasad. Chicos. El aire olía a estofado. A hogar fracturado. Mi padre estaba en la cabecera. Bigote tieso. Vaso de vino en mano. Sus ojos se clavaron en Alejandro como dagas, el pintor. Siéntate. La cena empezó civilizada, pan crujiente. Vino circulando. Marta parloteando sobre el instituto. Pero la tensión crepitaba. Un cable vivo. Mi padre pinchó, ¿cómo va esa exposición? ¿Alejandro? ¿Sigues con esas pinturas raras? Alejandro tragó saliva. Pero respondió firme, sí. Señor. Expreso lo que siento. Mi padre resopló,
sentir. En mi época, los hombres actuaban. No sentían mariconadas. Ahí fue. El palabra detonó. Me levanté. Sigue chirriando, basta. Papá. Ese es mi novio. Alejandro es mi pareja. El silencio fue un vacío absoluto. Cucharas suspendidas. Vino derramándose. Mi padre palideció. Luego enlojeció. ¿Qué coño has dicho? Mi madre jadeó. Mano en la boca. Marta murmuró, Luis. Alejandro se levantó. Tomándome la mano, lo queremos. Señor. Nos queremos. Mi padre explotó. Vaso estrellándose contra la pared. Vino rojo como sangre salpicando el suelo. Fuera. Maricones de mierda. Me habéis matado. Avanzó. Puño alzado. Pero mi madre se interpuso, Javier. No. Es nuestro hijo. Él la apartó. Rugiendo, no es mi hijo. Un degenerado. Me abalancé. Interponiéndome, si lo soy. Y me quiero. Me quiero a mí. A él. A esta vida que tú no entiendes. El grito salió de mis entrañas. Años de silencio vomitando en palabras crudas. Alejandro me sujetó. Su calor ancla en la tormenta. Mi padre se detuvo. Rostro contorsionado no solo por ira, sino por algo roto, dolor. Quizás. Me has traicionado. Siseó. Voz quebrada. Todo por un capricho. No es capricho, replicó Alejandro. Voz temblorosa pero firme. Es amor. Como el tuyo por Rosa. El aire se espesó. Mi madre lloraba abiertamente. Marta abrazándola. Mi padre se hundió en la silla. Cabeza en manos. Hombros temblando. No era llanto, era rendición. Salí. Murmuró al fin. No os quiero ver. Salimos. Manos entrelazadas. El frío de la noche azotándonos. En la calle. Nos besamos con furia. Lágrimas mezclándose. Un beso que sabía a victoria pírrica. Lo hicimos. Susurré contra su boca. Él rió. Amargo, sí. Pero duele. No fue el fin, fue el pico de la montaña rusa emocional. Esa noche. En su ático. Nos amamos con una ternura nueva. Cuerpos explorándose sin prisa. Sus dedos trazaron mis cicatrices invisibles. Lengua lamiendo mi pecho hasta endurecerme. Me penetró despacio. Ojos en los míos, eres mío. Gemí. Arqueándome. El placer un bálsamo para el alma lacerada. Clímax suave. Semen cálido uniéndonos. Susurros de te amo en la oscuridad. Pero el precio se cobraba al amanecer. Mi teléfono, mensajes de mi madre. Dale tiempo. Mi padre. Silencio radio. Alejandro. Por su parte. Enfrentó su propia batalla. Su hermano lo llamó, si sigues con ese. No eres familia. Colgó. Pero el daño estaba hecho. Vale la pena. Dijo. Besándome. Pero veíamos las grietas, amigos distanciándose.
Chismes en el barrio. Trabajé en lo que pude, repartidor de pizzas. Noches frías en moto. El viento recordándome mi vulnerabilidad. Alejandro vendió un cuadro. Pero el crítico local lo tildó de propaganda queer. Reímos. Pero hería. El clímax nos había liberado. Pero la resaca era soledad amplificada. Caminábamos por el río de día. Manos sueltas para no llamar la atención. Pero el deseo bullía, un roce en un banco. Pollas endureciéndose bajo pantalones. Promesas de noches salvajes. Una tarde. Mi padre apareció en el ático. Solo. Demacrado. Hablemos. Gruñó. Alejandro me miró, asentí. ¿En la cocina? Con café amargo. Él farfulló, no lo entiendo. Pero eres mi sangre. No era aceptación, era tregua. Lágrimas en sus ojos. Un abrazo torpe. Perdóname. Murmuró. Por no verte. Salí transformado. El peso aligerado. El Cao Trao no necesitó fanfarrias, bastó con esa verdad dicha. Con el rechazo que dolió pero no mató. Éramos libres. O al menos. Menos encadenados. Pero la herida sangraba. Y el camino de vuelta era incierto. La primavera llegó a Burgos como una amante tímida. Brotes verdes pinchando la nieve derretida. El Arlanzón hinchado de promesas renovadas. Habían pasado meses desde el estallido. Meses de curas lentas y cicatrices que picaban bajo la piel. Alejandro y yo nos mudamos a un piso pequeño en el centro. Paredes blancas esperando nuestros trazos, sus pinturas. Mis intentos torpes de dibujo. No era Madrid ni Valencia. Pero era nuestro, cama deshecha por mañanas perezosos. Café compartido con besos de crema. El Cao Trao fue un tapiz de pagos y redenciones sutiles. Mi padre no volvió a ser el de antes, su ira se transmutó en silencio culpable. Visitas esporádicas con herramientas para arreglar el piso. Una vez. Me dio un abrazo, cuida de él. Dijo de Alejandro. Voz ronca. No era orgullo paternal. Pero era progreso. Mi madre. Ángel guardián. Tejía lazos, cenas donde Marta interrogaba a Alejandro sobre arte. Risas forzadas que se volvían genuinas. «¿Os quiero?», confesó ella una noche. Mano en la mía. Lágrimas colectivas. Un bálsamo. Alejandro pagó su precio, su hermano cortó lazos. Un portazo telefónico que lo dejó vacío días. Su madre. Devota hasta la médula. Lo visitó con rosarios y sermones, arrepiéntete. Hijo. Él la enfrentó. Calmado, no me arrepiento de amar. Ella se fue llorando. Pero mandó una carta después, ruega por vosotros. No era abrazo. Pero era grieta en su armadura. Yo. El más herido. Encontré sanación en lo mundano. Nuevo trabajo en una galería de arte. Contando no números sino historias en lienzos. Ayudaba a Alejandro con exposiciones. Manos entrelazadas en vernisajes donde miradas curiosas nos escrutaban. El sexo evolucionó, de desesperado a íntimo. Exploraciones lentas bajo sábanas. Su boca en mi polla un ritual de adoración. Mis dedos en su culo un mapa de ternura. Corríamos juntos al clímax. Susurros de siempre en el oído. Semen como sellos de pacto.
Burgos cambió de color, ya no cárcel, sino lienzo. Paseábamos por el río sin miedo. Manos unidas cuando el viento arreciaba. Amigos verdaderos emergieron un par de tíos de la uni. Out como nosotros. Noches de vino y confidencias. El chisme se diluyó, reemplazado por indiferencia bendita. Pero la curación no era lineal. Noches de duda, yo despertando sudado. Soñando rechazos, él pintando furioso. Broche rasgando cambes. Somos supervivientes, me decía, follándome suave hasta borrar las sombras. Y lo éramos. No ganamos batallas épicas, solo el derecho a respirar. A amarnos sin veneno. El de Am se posó como niebla matutina. Una tarde de junio. Sentados en nuestra orilla. Alejandro sacó un anillo simple. Plata bruñida. No es boda. Cabrón. Es promesa. Lo acepté. Lágrimas calientes. Besándolo hasta que el sol se hundió. El río fluía. Testigo eterno. Hoy. Miro atrás y me pregunto, ¿fue el beso el principio o el fin? ¿El dolor necesario para la luz? No hay respuestas claras. Solo esta vida, imperfecta. Real. Nuestra. Y en el fondo, una pregunta persiste. Como el eco del agua, ¿amar vale el precio? ¿O el precio nos hace dignos de amar?